Гиви Гогохиа 18 шықәса ҵуеит Ачадара ақыҭан дынхоижьҭеи. Уи аамҭа иалагӡан иара иҭаацәа ҩынтә аӡхыҵра аԥхасҭа рнаҭахьеит. Амш цәгьақәа раан еизо аҩа рызҭысуа аканал ахьрыцқьамыз иахҟьаны аӡы ақыҭа ауааԥсыра ирыҵалон. Сынтәатәи ашықәсазы ара инхо ауааԥсыра имаҷымкәа амш цәгьақәа раан аԥхасҭа роуит. Абри аӡы аҵалара иалагеижьҭеи ҩышықәса ҟанаҵоит. Абри аиамақәа еималеит, аҵлақәа иҭиааит. Уи иаша иаҳҳәарами. Уажәы иҳацхраауеит аҳәынҭқарра иааины иама иҟарҵаз, абри ажра иалырдаз, уаҳа назҭахым ауп, ацарҭа иоур. Убри ианаҳамҵа, ацарҭа ианаҳамҭа ари аӡы, баша арҭ рџьабаагьы, ҳџьабаагьы зегьы-зегьы. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц инапынҵала Аԥсны аҟәарахьчара афирма иатәу аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аргылара аспециалистцәа Ачадара ақыҭан аҩаршьҭрақәа ррыцқьара аус хацдыркит ахәашаҽны. Уажәазы ирыцқьоуп 2 километрак инареиҳаны. Аԥсны аҟәарахьчара афирма аиҳабы Константин Ҭарба иазгәеиҭеит, аԥхьаҟа ирыцқьатәны ишыҟоу даҽа 10 километрак иназынаԥшуа. Иара убас Константин Ҭарба иҳәеит, ақыҭаҿы иҟоу аҩаршьҭрақәа ахылаԥшра шрымамыз, шықәсы рацәала ишрыцқьамыз. Убри иахҟьаны амш цәгьақәа раан ауааԥсыра ааха роуан. Аԥсны аҟәарахьчара афирма аиҳабы иҳәеит иара убас Гәымсҭа аӡиас ацҳа ҿыц ахҵаразы апроект аус адулара ргәы ишҭоу. Уи иадԥхьалахоит Урыстәылеи Аԥсни рспециалистцәа. Иахьа иҟоу аконструкциа ажәхьеит, аҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Ацҳа ҿыц аргылара Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара аинвестициатә программахь иалаҵоуп. Асмаҭ Шьакаиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.